Бүгүн спорт министиэристибэтин киэҥ ыырыылаах мунньаҕар Үөһээ Бүлүүгэ 2017 сылга ыытыллаары турар Манчаары оонньуутун балаһыанньатын ыллылар. Хапсаҕай быраабылатыгар уларыйыы киирдэ. Сэттэ тоска ыстаныыга маастар нуорматын толоро кыах баар буолла. Адаптивнай спорт сайдыытыгар эмиэ көрдүлэр. Көрсүһүүгэ улуустааҕы спорт комитетын салайааччылара, оҕо спортивнай оскуолатын дириэктэрдэрэ кытыннылар. Маны сэргэ Ил Дархан Егор Борисов дойду спорка миниистирэ Виталий Муткону кытта Көрсүһүүтүгэр 2020 сылга диэри спорт сайдыытын программатын боппуруостарын тула кэпсэппиттэрин, бииргэ үлэлэһии дуогабарын баттаспыттарын туһунан министр Михаил Гуляев иһитиннэрдэ. Манна Азия оҕолоро маассабай спорду сайыннарыы регионнааҕы спорт киинин тэрийии туһунан кэпсэтии барбыт. Үрдүкү маастарыстыба оскуолатыгар уонна бу Россия сборная киирбит спортсменнары Россия министерствотын өттүттэн үбүлээһин туһунан боппуруостар киирдилэр. Уопсайынан бу сөбүлэһии урукку өттүгэр рамочнай көннөрү бииргэ үлэлээһин туһунан сөбүлэһии эбит буоллаҕына, бу сөбүлэһиигэ Россия да өттүттэн, биһи да өттүттэн аан маҥнай хас биирдии хайысхатыгар конкретнай үлэни-хамнаһы, дьыаланы, үбү-харчыны быһаарсыы сөбүлэһиитэ буолла.